Avant, elle faisait du skate pendant que je la suivais en courant, mais avant, je courais plus rapidement. Ou peut-être que c'est juste elle qui va de plus en plus vite. Qu'un écart se crée entre nous sans que je puisse rien y faire, peu importe la vitesse à laquelle je cours. Les gens parlent sur nous, sur moi. Sont-ils jaloux ou simplement malveillants? Je ne sais pas si elle déteste tout le monde ou si tout le monde la déteste. On ne parle même pas la même langue, et des fois elle disparaît pendant des jours sans donner de nouvelles. Parfois pendant si longtemps que j'oublierai presque son visage. Et même si elle revient toujours comme si de rien n'était, ça me rend fou. J'ai l'impression de la voir pour la dernière fois à chaque fois. Je suis terrifié. Mais la vérité c'est que je me suis jamais senti aussi vivant. Je pourrais brûler le monde pour elle. So, how do you say fire in French? Fire, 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 fire. Sometimes I wish I could watch the world burn, as if it was just a big bad dream. Fire. Certains fantasmes le demeurent heureusement pour toujours. Mais matérialisés mettaient un sentiment de puissance entre les mains de celui qui pense que tout lui échappe, et le monde prend feu. Celui qui passe chaque jour à attiser les étincelles, ou ceux qui se croient intouchables avec leur vie parfaite et leur mépris, ne sont-ils pas plus responsables que celui qui finit par allumer les incendies? J'ai entendu dire que nos souvenirs étaient le carburant qu'on brûle pour rester en vie. On parle souvent des rêves comme quelque chose d'abstrait qu'on oublie rapidement le matin en se réveillant. Mais les souvenirs ne finissent-ils pas eux-mêmes par devenir de vieux sentiments abstraits s'ils ne sont pas immortalisés? Des fois, je rêve de nous en train de mourir juste pour qu'on reste jeune à jamais. Et des fois, j'ai ce souhait égoïste qui meurt et reste un souvenir heureux dans ma mémoire. Seulement pour que j'ai la force de me battre toute ma vie. Juste pour que personne ne puisse plus jamais me briser le cœur. À chaque fois que je le regarde, ou plutôt que j'arrive à creuser son regard, c'est comme si je voyais ses yeux briller un peu moins. Je me mens à moi-même, mais je sais que je ne suis plus sa passion. Je n'ai probablement toujours été qu'une passagère de celle-ci. J'ai failli oublier la mienne sur le trajet. Son humeur change comme on change de vitesse, et l'essence de notre relation s'épuise un peu plus à chaque coup d'embrayage. Dans ce genre de moment, restez avec vos amis, ils disent. Eh bien, j'en ai eu, mais ils sont tous partis. Les seuls amis qui me restaient étaient les siens. Maintenant, je suis seule. J'en viens presque parfois à me demander si je ne l'ai pas toujours été. J'ai peur de lui dire je t'aime, car je sais qu'il pourrait ne pas me le dire en retour. Et pourtant, j'aurais aimé le dire tant de fois. Si j'avais su, je l'aurais dit à chaque fois que j'en avais l'occasion. J'aimerais lui crier dessus si j'en avais encore la possibilité, ou simplement pleurer toutes les larmes de mon corps pour qu'il vienne me serrer dans ses bras, ne sachant pas quoi faire d'autre. Mais je crois qu'au fond de moi, ce qui me fait le plus mal, c'est que je l'ai toujours compris. Ce n'est pas forcément moi qui fuyais en roulant de plus en plus vite. Le feu qui brûlait dans son moteur, c'était sa manière à lui de s'exprimer, de se sentir libre, puissant, compris, vivant. Cette flamme a toujours été la solution. Ou plutôt, elle n'a jamais été qu'une illusion de résolution à tous ses problèmes. Il ne se souciait pas des conséquences ou de ce qu'il embrasait sur son passage, ni des cendres qu'il pouvait laisser derrière lui. Mais je suppose que certains feux ne s'arrêtent jamais de brûler.
Et si mes souvenirs de lui sont le carburant qui me garde en vie, alors j'imagine que mon cœur est cet éternel incendie.